mera kinya mweregene nego kinya mweregene ndarankoro nego kinya mweregene ndarankoro aja withire wakemero aja withire wakemero he misiki ya pole pole nego kinya mweregene ndarankoro mwale kwigwa ndarankoro arayingura atena murango jwa nyombewe na murango jwa nyombewe bokwirenda koroka kenguanta bokwirenda koroka anyombera ya mwali ule anyombera ya mwali ujo Kara nini ndaigua ndingi kara nini ndaigua ndingi kara nini ndaigua ndingi o kara nini ndaigua ndingi alera ijere siakoroka alera ijere siakoroka ajira mbera wekengua choka kwenu ajira mbera wekengua choka kwenu akethirone ukagambie akethirone akupe kwenu kengua choka kwenu marambera gwe kengua choka kwenu atekethirone ukagambie aneku kwenu kethirone aneku kwenu kethirone hi
tawa mumaja rutano rwimbo rwetwa na request na ntu barwendete sana. Chenji, give the beat. Ate mumazora to anyire jaruta no agoro jotare neko. Ate mumazora to anyire jaruta no agoro jotare neko. Are kiri mo wanya vya maro mira unate mo wango. Ate mumazora to anyire jaruta no agoro jotare neko. Are kiri mo wanya vya maro mira unate mo wango. Ale kaluege kawiga ko akora tonge. Akane karo gono akemero Kalengo nagera tona toleriko Tote kadinkene kenda tole atende Tiga kolera mwana, tiga kolera mwana, tiga kolera Ah mama, ah mama, ah mama, ah mama. Akane karo gono akemero Akane karo gono akemero Arengo nagera toana toleriko Tote kadinkene kenda tole atende Atene mono ikware keri marimo Ekeare jaga ngombe na kinya toana Tiga kolera mwana, tiga kolera Tiga kolera mwana, tiga kolera
mwana tiga kurira, tiga kurira mwana tiga kurira, akane karogono gakemero, aria ngonagira twana tuririko, utekathinke nikena turi atente. Ah mama, ah mama, ah mama, ah mama. Beane morogi, nendo mere cara, kera chogo siato, chiamoru terio, jodera dongoda, era kinyaro shike, mamu kogo kia, domia kamene, kera inya, moro meguareko, aleka nyinjure, imbia kora nao, ekaro kwaro kwa, alaga kanerue, mega kakali, ale moto goto, mangambishi ankinyo, ore eninga, ekoringa, enakunwe, oshiongaimo, aini. Ekotike, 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 ekotike. Ah mama, ah mama, ah mama, ah mama. Kira mwana, kira mwana, kira mwana, kira mwana. Muntu anobanya ko mwana lekagitone, muntu anobanya ko mwana lekagitone. Abagua kuletera switi, abagua kuletera switi. Oina nyakwe, agagwongia. Oina nyakwe, agagwongia. One, two, three. Mukuru Kenyatta atigere ugatire, Mukuru Kenyatta atigere ugatire, turite ngugi hai na ngwataniro
turite ngugi hai na ngwataniro ayo Harambee hai tukurie Meru Mukuru Kenyatta atigere ugatire Mukuru Kenyatta atigere ugatire turite ngugi hai na ngwataniro turite ngugi hai na ngwataniro tukurie Meru hai mugongo wetu tukurie Meru mugongo wetu mi Meru tulimesana ale mi Beto tulimesana tukurie Meru hai mugongo wetu tukurie Meru mugongo wetu mi Beto tulimesana tulithie ng'ombe tukurie Meru tulithie ng'ombe tukurie Meru mi Beto buthomesana athomi nabo buthomesana tukurie Meru hai mugongo wetu tukurie Meru mugongo wetu Kengua the beats. The Ameru Jazz Band, ladies and gentlemen. Nene Mobango, yotukurie Meru. Na ingonchamba turite ngugi na ingonchamba yetu turite ngugi tukurie Meru mugongo wetu turite ngugi tukurie Meru Kena Mepala, sit on the beat. Iboya sana nchamba Kengua ntumbo ukethia anga guthanyirile umugelerie na riga negwatia akania munengere uneke Mr. Kidenji Kidenji aka Sage ogugwa kinya kinanda ngwiritu ari nonto nkiri ararutere mboleletie nteto natere ande bukethie bwende ngukethie we mukwamilio Weru TV onara kuonde ori muthiati wa tukurie Meru mubango yo murito
yokuri Kimeru ketu no ntutwira o tia ontwire bo ewinkombo kogu kwenda kwa nkombo yutu matwira tukiwatanira ibo ya sana inkuona wapi Laingo show si show bila Laingo ni Doris Maua. Doris ni nini wewe? Si unaona hapa ni andikia ndetu tukuri Kimeru ureteri ni MC Laingo na DJ Jimo Skyrap na ruare tuwatete weni nchambe ndito nkamu nkamuna yani ditori nene ndene ya Meru County nchamba wetete kukuingi yani olelia aroke thie mukwamilia Weru TV mubango ya Togori Kimeru wiringe introduction tegerio Weru TV kethe kore arori marietwa Martin Mwiti King'ua ndi mutana wa George King'ua uria wainaga The Legend uria waina ndwimbo cia Kimeru. Wow. Na mbad itawa Meru Jazz twiringanirite aja na nchambe jo kone kiringa kibuda aja uje kabwira marietwa nande pumite gwetu ikithirune Murugi Meru Central. Wow. Okuibwa nchamba ni umbeta kuraya mnone kumya kuiringa introduction yongo bwa endu otia kamwe utako na nyumo iboya njara itegonwa winda rio setha ngita ntuko imwe ndoma njara na ndakuka nkunyu ko nte omerio setha ngita ringi King'ua. Congratulations kana ukiti Nontito kuri Kimeru nchamba umba kwithro ile kamera na microphone yaku itethie umba kwithro kethania tagerio Weru TV itombeta waki no mewetie wakania itethie kanyumo ala riwende waria bonene no wate ungo ethenya ni umeku meya muntu icio setha kuinya kinyumo kiu ke kuinya u wibisi kuinya kira tu lakini ondi rwimbo rwetanire na rungi na bwetanire kinya na King'ua boya mno nchamba kethania olele kamera na umbe kwithro kemenyanithia tagerio Weru TV rito betawa itethia microphone betawa kithinzi kana CG Beats betawa de producer ndena studio Kithongo kwena studio Kithongo Sage Beat iboya sana nchamba muntu buthe cia beat akiaracia mno woni no aringire msanii etuma akaura endu nukona Sage aria mpala soft spoken huyu mtu etwa akikubwithiria kalwimbo bo thongi na maririte ukiti nchamba tukundie kinanda turume kinanda tukunire kidogo amazing King'ua ninkuona na mtandaoni antu bawiretu mno na nuko watu eni na nkethi nyingi mno na antu baba inge na oya Matiba Superboy kuma Kalantina na Peter na Kinakanyi Murithi Timothy Kipe Brono Gituma Mutuma Gikundi Kinara namba 1 na mafansi wote wa Togori Kimeru Weru FM. Vipi niko tuned kama kawa nicheze hicho kibao tena yani kwa wito sogera wimbo rori gyose tharwa roro tukukuria Meru na ndwimbo ciaku ngwire ukitirenge ni ndwimbo inthongi ndwimbo imaririte ndwimbo cikweleka na ngwibwa kiroma twatene ugumya undene ko wendi au murio yuri ai otomba gwithro tukua tukaithero twina King'ua na bandi ewe ya the Meru Jazz Band itare ondre kabenda ugomba gwithro bathia ntikumya mapema no ntiyo neo best tubaterio buthia ta saindi iriku ke mtandao anytime ngwetikia paka amba kuondinga takire YouTube nataka kukalia YouTube yangu vizuri sasa na mbere mashabiki yakwa kana nyamuthikeri wa Weru TV. I'm sorry kwithro antiba ngetesewe YouTube ongela ka sauti kidogo nchamba nkoroki kambuge sana bakomba konfollow ki Facebook na Martin King'ua bakangwathania na nkoroki kambere twene intobi thongi tubangite kuba bangairaja in every Saturday aja ujo mathota jaja mwanka tukainga station twabakaraia mwanka baka mama ukamama no tututimba kwambiria mtumishi David Miendo unasema good vibes. Wilson Murithi kuma Nteme arua Kimeru negieto King'ua ogomba gwithwe tukundia kalwimbo kangi kenda tumba gwithwa tukirirua ntiko mikari kuri ndu twikirite ikiri playlist yaku playlist ngweteke no tabarumie no mwanga kinanda kisetwe kioliwe
kana kilue urenda botukundia kariko kwina kamwari ndaringaniria kwa mbitetie bwa mpuri mpumete kanisene na inkona kamwari kau gatokaine no ntorembo rui gi machini agithinji rutete rukaumira very soon aiboya mno njamba yes yukia stage muthikiria na mukwameli weta kuraya rumba misiki ya pole pole baba watu kina Kemero bere kina tuendembo cha usarabu nyimbo za wangwana kanisene muthenya jomwe umite kanisene ndaringanirwa nake ari gikithongi ndaringanirwa nake ari gikithongi ndina muria ritoria we uria mwari ndina muria ritoria we uria mwari arambira etawa pedita arambira etawa pedita pedita oh pedita pedita oh pedita siku moja nikienda kanisani siku moja nikitoka kanisani nilikutana na murembo moja mware kamuliza jina lake yule mware akanambia anaitwa Pedita akanambia anaitwa Pedita amuliza anafanya kazi gani amuliza anafanya kazi gani kanambia mwalimu wa Nazare kanambia ni mwalimu wa Nazare oh mama Pedita oh mama Pedita mama Pedita Pedita wakwa mama nilimuuliza kwa Pedita nilimuuliza nyumbani kwao Pedita aliniambia kwao Mporikare kanambia kwao Mporikare Pedita, Pedita wakwa mama Pedita oh Pedita, Pedita wakwa Pedita, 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 Pedita mwale nondoke dia kiongo Pedita mwale nondoke dia kiongo otukonte mamaga newe Pedita tukonte mamaga newe Pedita iroto bibinge pia ku Pedita iroto bibinge pia ku Pedita sweetie Pedita oh ma Pedita
ningependa mware kanambia kwao porikare kanambia kwao porikare nikamwambia ningependa kuja kwenu akanambia kuja kwetu Keng'ua lakini chunga sana usipite kwetu Keng'ua lakini chunga usipite Keng'ua unaweza pita jikute Kithaku unaweza pita ujikute Kithaku. Mama Pedita oh, Mama Pedita, Mama Pedita oh, Mama Pedita. Wate iturongo wate kauna tineroro, wate naninko wate kauna tineroro kare, tine Pedita, tineroro kare, wakemero. Pedita, a Pedita, oh Mama Pedita, Pedita, oh Mama Pedita. Wow. Keng'ua ko twaturanga utuwiritie muno na inkuona tukawiritwe sana Engineer Kim Josh arua great mweti Keng'ua, we are tuned. Tuko tuned manenos. Inkuona Evans Suri anasema Kemeru Ghetto, good job Keng'ua. DJ umbagwethirwo kibanga nontu iwe tutite kwa kanya kakenda Keng'ua umbagwethirwo aikunda no esua kiwa usuru kana ubomo nontu bana no mwanga bukunde no nini. Comedian MC Msomali anasema hi Laing'o my legend, niko locked in kiwa Kiegoi show inawaka kuwaka nicheze uritunya rwimbo rwa Mbesa usethe rwimbo rwa Mbesa thayando rwa na thine Mbesa. Yes, twabachethera bere ready irio tayari mingi sana. Mno Evangeline unasema uko ndani Raymond Mutweri alafu Laing'o leo no mwanka usethe nkima ikurungura Keng'ua wezogera ithro wanganete nkima ikurungura itote ule. Raymond Mutweri locked nikiwa Meru Milimani, count me in leo nichezewe moja ya Nadia Mukiri Kamankura. Iboya mno na DJ no gwethike no ibangite na no gwethro kiona urantu bagwethro bagitia ndwimbo inyingi mwanya ukethro kiwatanira batu ntuko cionthe se Jumamosi tukethro tuna Keng'ua the Meru Jazz Band ikethro ria full swing. Nikenda tukomba kwetha tukira umutulwimbo tula ukwetia wetia no gathano ore wasabiro rwina mwanki na rutina mpio kinya anini itambere kutuma ntumirie ku na nkurie kethro Jumatatu na taibangite kwethia kethro ni kwita holiday kana ukethro wengu wina wengu atuma maoni yaku 40188 ndio namba ya SMS ndio theri na muthikiria wa Weru FM tuma SMS yaku nikenda tukomba kwetha tukimenya na ate kwirua ndwimbo itu kwetha tukithikiria live band ya Meru Jazz Band. DJ Jimo Skyrap tukundie kalwimbo nikenda tukomba kwetha twicokera nyuma inkai na Keng'ua na urikane rwimbo rwa na mwanki nkuruki aruketha rukiona ruo ruari na ruotero msanii unge ni Calamine nyumbene ndene atureterete kalwimbo kari tukawita Tornado kuwende manto ya terakinya manto inkabora oeta itakuraya ekira ngulu au nori yangeo itu yita nyuma ita itakuraya DJ Jimo Skyrap tuma tukange njire wengi.